Aro uno term and condition-o sea, jadokna komigipade ia tangkarangko man·na kraja. Dara an·chingde bang·batan jadokna batgipa organization-rang donga. Indiba, da·alo ia gariko chalaina on·gipa driver-ming uni party-de merakena, mija Sonibar mamango meeting ka·gitgiming gital gital club-rangko register ka·gitgenga. Sonibar salde office chipa, unon register ka·ataia. Sonibar salde office chipa, bank account-ba kulina man·aijok. Ala mala bana banaba ada pada kal·dilenga. Tangka baita napna siengana bisongni account-ode lak prak. Lak prak. Iade BJP, Narendra Modi, bini on·atgipa tangkasa. Club-rangna, registered organization-rangna, association-rangna, gimiknan, maikoba, namako dakeming. Unan angade meeting-de matchotkuja chingade uchide, indiba katbachengaijok, ino program donga ineming. Maina karyakartani ba ia worker-rangni, an·chingni office bearer-rangni meeting ia bilongen gamchata. Aro angade organization-ko bilakatna kam ka·gipa ong·ani gimin, angnade public campaign-na bateba ia organization-ko ba organization-o kam ka·enggipa pilak district committee-ni manderang, mondolni manderang, booth level-ni manderang.